Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Carolina Khaidemna ikoknona khurumjari. Wari asigi mamingna Mamaton amadi manaonupi gi Sarei. Wari asibu ibirakpina Jina Thoudam. Hausik wari asi hauzaraklage mayam punna taminarasi. Ayuk yenda anganbani numitna chingya tamlakpa usik singna maning makha tamna pairakpa matamni. Ayengba khudimak iphada phajaba inungda nungshiba pongning huna singsinba matangni. Thaba pukri mapana famduna akoibagi phajaba sibu momon minok amaga loinana yengli. Liri sitpa malangbana liri sittuna thabagi maithongda yeirari. Phajaba maithong marakaduda momon minok noklaga leiriba maithong asida phajaba muk hapchinbiri. Thaba machinda tapna solai. Lagnaribra Natraga aibu kai hubiribra. Asuk nungsiba asuk phajabase karigi aigi mitmangdu halibano. Ningol aigidi awabasu nungaibasu nakhoida liraga pothajaribani. Aina hayeng taibang pan thadokraba matamdadi nakhoi kanada laknagani kanaga marup sanagani. Asumna hairaga thaba mamittagi pirangtana thallaba thamoi sengna tarakpa pirang kaya mitludagi sintharai. Kaya di magun laikri, phajakraba maithong aduda sinthariba pirang aduna henna magun hapagumna tawri. Asomdana leima mapana thoraktuna pukri mapalomda yenglai. Thabana pukri mapana aduda famlaga leiba aduda hairai. Tawri siyenguni. Ising sanapon sita so ucho dana haibabu amuk famdana leirami haiwani. Hai, Thaba! Thaba! Nang aduda kaidawrino? Ha? Kaidawrino ba nang aduda? Thaba Mamaton na laurakpa duda manakta leiba sanabana du paikhatlaga ising soi aduga mamatana naba mu hairai. Lakjari Maton! Asumna hairaga Thaba do ising sanabun do pairaga lakli. Mama aton bina sumangda leplaga makhwang metlaga leiba duda Thaba sanabun do makhada thami aduga hairai. Imaton ising sida leizari. Asawbuna thomatlaba leima bisumani subsilak tawna machana pairiba sanabuna du laukhatlaga Thabagi masada haijili aduga hairai. Ising simata so usodana haibabu machi phamdra adum leiba ngamini ha. Hai nangbu sijakrone he imung segi thaba kanaroida boirabadia sijakrone nama asibiduna pu pangsuna nawrok noktemdana yolakrabani na imungi niti niyomdi khangdrene ha. Thaba hik laugai kapchei mama atonbida yenglaga haijarai. Imaton na haibada na chahara horau yajage. Adubu aigi layoy kraba imatu di panbigano na chawahay do tapada na shagi thamoy si pubangam di imaton. Machin ga son kalaga kuminesya. Asum na hairaga Thabado mamay mamit kang dakay kupak na thay. Thambal sa thorak to na mamaga machiga da tawnariba dumun na yengi aduga hairai. Nung alagpaga kayo na tawrisibo. Asuk yan na makhilangi sibo karigino haiba. Thambal na hairakpa do taraduna leima phubudu lepi aduga Thabada yenglaga hairai. Masigi minai nupi se khara thuna sikrabadi phagadabani ma hek leiri khaidine aigi punsi se nungai pham sum khange khangloridabani. Wai asi hairaga makhudaduna amuk Thabagi makogaduna ili aduga Thambalna mamada yenglaga hairai. Ima minai nupi do gonsan naribado leme hage habro nang mina ubadane yam phajade. Mama pok tabi sina tawri se dana ne haina phigi dawri min hekta ai khoina tawri sidine karima to biga do banate. Wai asi hairaga mangolda gi kumtharaklaga masi don sinduna khara su gyan tana banadi pharabani phana yamna so hairabani mai dubu karai da panbi bano khangde ne. Thabana iche gi bema na cheda adugumba wahai do haiganu mina tabada ichile na nusina daba mangani. Thambal macheda mamit phairap yengi aduga machin sepkatlaga noklaga hairai. Nangbo aigi sieba nangdine aigi minai oiba phausanaroi khangabara. Wai asi hairaga machida laktani inthoi. Thaba Manao gi wahai aduda changsillaga khupak na thai aduga hairai. Aduk wakhal yaudaba aduk yamna thiba wai sisinaribado karigino ha. Thambal Makhajai da pairaga mamagi manakta sangsili aduga mamada makhonga thillaga hairai. Ima asigi minai
ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯅꯥꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠꯄꯥꯛꯅꯒ ꯊꯥꯔꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯣꯅꯦ ꯅꯪꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯜꯂꯛꯏ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯇꯨꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯅꯥꯎꯒꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯒꯩ ꯀꯞꯆꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯊꯨꯝꯃꯠꯂꯕ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯆꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯎꯆꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯣꯛꯂꯨꯆꯣ ꯆꯠꯂꯨꯆꯣ ꯑꯝꯇ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯃꯄꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯅꯥꯀꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯕꯥ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯑꯦ ꯊꯕꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯒ ꯑꯁ ꯑꯁꯤꯁꯨꯕꯀꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯟꯖꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯅ ꯁꯟꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯉꯥꯎꯕꯅꯦ ꯍꯩ ꯔꯣ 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 ꯍꯩ ꯔꯣꯅꯤ ꯍꯩ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕ ꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯇꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯟ ꯁꯦꯜꯂꯤꯔꯣ ꯑꯧ ꯁꯦꯜꯂꯤꯅꯦ ꯏꯆꯟ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯔꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯅꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯁꯟ ꯍꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯀꯨꯞꯇꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯟꯁꯦ ꯂꯧ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯉꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯁꯟ ꯃꯅꯥꯀꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏ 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 ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯍꯦ ꯃꯁꯤ ꯁꯟꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯛ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯍꯦ ꯍꯩꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯟꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯂꯧ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯌꯣꯌꯣ ꯑꯁ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯤꯠ ꯊꯛꯑꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯃꯣꯏꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯊꯕꯥꯗ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯩꯔꯛꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁ ꯑꯃꯥꯡꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯅꯔꯨꯗꯅ ꯀꯩ ꯁꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠ ꯊꯛꯀꯅꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅꯒ ꯃꯤꯠ ꯊꯛꯀꯜꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯇꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯤꯠ ꯊꯛꯑꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯂꯦꯡꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅ ꯌꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯛꯏꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯧꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯤꯛꯏꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯏꯇꯩ ꯇꯩꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯂꯩꯈꯣꯝꯃꯣ ꯂꯩꯅꯥꯡꯉꯣ ꯇꯩꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯣ ꯍꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯥ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦꯁꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯁꯥꯏꯊꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯛ ꯍꯥꯅꯅꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯤꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯦꯀꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯍꯩ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯩ ꯆꯥꯅꯖꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯋꯥꯏꯂꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯕꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯁꯦ ꯈꯣꯏꯗꯧꯒ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ
ipasu leitre tanthokrasiba hai panganune imasune madu khalibani aini hena leihening bana tene leikai gi midyeng haibadu malaibani nane imasu tumina leithoibani isa sidi karimata khalunuse minai maga isa gadi changdamna bayaba nate wayasi hairega mama machado thabadi yenglaga nuksili thabasu wai sitna thongal de yengthorei mataroi ani na hunaduna lakliba do thaba laptakna ui thaba maithong makalam lai kuina sangna unarudraba mataroi ani du lakpaduna nungsiba harauba kaya poi mata singsu yosilakladuna mata thoinuna hairei ita thaba wai sitliro lukti harabro thabasu yamna harauna khumlai hari ita wahayasi hairaga mamaga manawgana phamliba domda onsinduna phida sida phamo mata ani desu kakhaladuna phida sida phamthai leima amadi thambalsu nokfet tawi aduga thambalna hairei ita anina itha thajadana lakbabu kari leige kari sagania thoinuna ita charabasu yaranida aikhoina laibasigi maramdi chahi amagi lakpa meragi bor khoiramba se chellusi haiduna nataroi khoi mayam khanaba aduda chatpado ita ani su yawhaningdana haibalak chiribani ita wahiyasida thambala du harawi thambalgi mama laimana mu khairei chatpadi nakhoi kana kana chatoribano thoinu manakta phammi balaizana laimada yenglaga hairei ima chatpadi aikhoi nipal chatkani thambal ne aine laizane ita thabane aduga makhalai kaigi ta lembaga ta khoimuga khunthaki ta yaiphabaga ta khabaga aikhoi nipal chakani ima thoinu na mu hairei chatse haibase aikhoi na ga hobana te ima ibung mari sina chatse ita thabaga ita thambaga so hauru chodana laklibani ima thabasu lemba yawi haibaduda harau nungai ba madi phawi adubu wahaidadi chatningde karimata haidi mahakna hairuba tarabadi mata ani jatkraba matungda mamaga manawgana tawgadobadu mahakui aduna nokfet tang tawraga tumina leima nokfet tawraga thoinuga laizagadi yenglaga hairei isa sa thambal budi nakhoina chatpaduda yawhallage ado thabadi imungi thabak engkangse mana loina pubani nanya machi manaw animak yum thadukpada nungaite aduna madi chachadrasanu haidi matamsu asuk yamna sangna leiribani nanya mana mathang chatpada yawjarasanu handaki simadi chatrasanu natrone thaba wayasi hairaga laimadu thabada yenglai ngasaidagi haraudana leijaramba thabadu mamatongi wayasina nokambado hangjinkre aduga mamatone yenglaga lei mamaton su thabada yenglaga ingit tawrei thabasu mamaton kibana matadon silaga hairei ita aina mathang chatpado oina yawjarage hayengi simadi nata ay yawjaragumge aduna ita hoina nata ibu warobidana ba haijari mata ani do thabagi wahiyasida nuaitaduna yengnai aduga mata laizana leimadon silaga hairei ima yaragadi ita thabasu pujage sahi amada sumaina chatpa phangbadi aduna pakna chatpa sungamoi chatlingai sida ita thabasu yawjarasanu natrani ita thoino mane ita yaragadi chatlingai sida pulap adum chatminarage ita thambasu machi ma yawbasina phadoine natro ita thambasu kari haigadabano khangde mataroi gaina hairabanina nokfet tawna hairei mane ita gaina haido yam chume hayengdo ayunganta iche gaiga laksarage wayasi hairaga machida nokfet tawraga noi thabasu manawna dumna hairakpa aduda manawda yenglaga harauna yengjarei mamanabi anidusu haugalai aduga hairei thoinuna ita adudi aikhosu yumma kai pangnana batawrage hayeng ayunganta chakhan chaduna lakpiroi tani aikhoisu ita hoibu ngaijaram lage ko wayasi hairaga mamanabi anidu thoglai thabasu thintoke haiduna thoglai thambaldi lehore laizina thabada yenglaga hairei ita hayengdo ngana tholauko ita gi nakta la isisu talembana khangmangam andadana la ibani ai wayasi tabada thabado momonoglai aduga mamanabi de yenglaga hairei hayeng ayuk nganna horaga changhan chadun laksage do ita thoinuna adudi hayengdo thengnarasi ita ngasigidi kainarasi ko ita su lehoro nataroi khuisu yamma kai panglage hoi ita
Wahai asi hairaga thabadu thongalda leptuna mata oina chatkibadu yengawi. Asomdana thambal mamada asauba maga loinana hairei. Ima, ai isiga semina bangamoi ko. Isini phawba hainingdaba misiga ai kamai chapmina doino ba. Ai di harisini imana phanana ba tawro ko. Ai di haijarisini he. Hai, kari mata khaluni sasini. Kari ge do pukning sonthari bano. Ima tawgi. Mana pangchata satpa yaba nate ne. Wahai asi hainaringai da thabadu changlai. Aduga Manao don sinduna. Inau na hayeng lai khurambada setnanaba phirolda puthoro. Ise su phi sidoini. Aduda inau gi su yawi horage. Hoi che, ise na khara yauthokpiro. Aduga hayeng lai khuramba sida ise yaudu oirabadi nanau ai yauzaroi. Masi khangna chatpasu pai. Wahai asi hairaga thabada mamit phairap yengaga imunglomda changki. Thabasu Manao na changkiba aduda yenglaga mamada monsilai aduga. Imaton, nausi. Wahai asi haiba loidringaida laimana thazilai aduga hairei. Nangna wa makha tabagi matam natte. Aduna hairise yaw. Hayeng lai khuramba chatpa yaroi nang. Wahai asi hairaga Mamaton adasu imunglomda changki. Thaba kari tawni kari haini karamna lai khuramba se chatkani haina khalai. Aduga machindasu tapna solai. Ima, nang lairam labadi, nacha aina waribase, sumaina waram loi ko ima. Wahai asi hairaga thaba mapukningda kapjai. Somdana lembado thaba chatni haibagi pau taraduna lai khurambada setnanaba haiduna mafi marol ado konyaina tai. Aduga machindasu nungsiba isai ama ngangi. Wahai asi hairaga wakhal yam nungaina thabagadu tawsili. Lehausu machagi mataw aduda. Isadi samu bangal jawre aduna nungsi lambidasu khong thangjinba horaba male. Imadi isasi pakhang phadri haidana leibani adubu ijadi pakhang phadamini ha. Wahai asi hairaga machadi yenglaga noi. Lembasu mamagi mataw asida nokfet tawrai aduga hairei. Ma, hayengdi nachagi thamoida kuina sangna chaaga phongdoktuna leirakpase loina mafamda hairadabani. Wahai asi hairaga mathanta muk thik thik noi. Machagi adugumba mataw aduda tasengna nungsikraba male haibado mamana khangi. Masagi mataw adu yenglaga harauna yengjai. Matamna sum haukibana numit tasilakle. Kauzeng harau kaya asi makhul thokpa makai khungba haurakli. Usik singsu atiyada mayum makai pangnaba koi pai pai re. Thabasu sanjaya chinglakpagi duk thangmai thaduna sidaba ipabu thamoinungda chetna lacharaga khoirami. Sidaba ipa ibungo hayeng chatkadaba numit asida aigi nau thambalbu tekta kaidana ipana mafamadu yonanaba pubiyuko. Wahai asi hairaga khoirami aduga hagolaktuna chakhumda changduna chak thongi. Ngahak lebaga chak suloireduna Manao amadi mamabu kaurai. Imaton, thambal, chak loire, luk hananaba tawrasi lao. Thambal amadi laimasu taraduna chakhumlomda changlai. Aduga phamdaduna chak chaba hawi. Thambalna chak chakhom ama hukpaga. Thumsidia. Insang sibu sumaina kanana thonage. Natte sibu kanana chanina thongino. Sidiria isi heksa. Wahai asi hairaga chak pukham adu langthorai. Macheda mamit phairap yengramaga thoki. Mamasu machana dumaina tawraga chatkhiba aduda thabada yenglai aduga hairei. Chaba yananaba khara khara thongadi phagadabani ne. Sumaina sum tawrabadi kanana hingba ngamdorige. Masi injang sidine se nang jaw se. Wahai asi hairaga thabagi mamaida insang do haisili. Thabasu panbam chadana panbana mamit adu thuppaduna laurai. Ising imanton ising amta bibiyo. Wahai asi hairaga makhutuna ising lami. Thabana hairiba wa adu leima tasiluba tawdana mamit adu phayeng yengramaga macha tombigi manakta chatki. Thabasu ising koilam lami ising phangaduna mamaidu tathoi. Aduga hik laugai su kappi. Kapna mama amadi Manao na tawramliba adu loisili. Aduga masu chak chadabida mapana thokli. Churi dabamda makhong yanthaduna phamaga nongdola tiyada yengkhatli. Thabalsu aduki matik pharami. Mapi pirang chelaga makhon isi sikhai hairei. Ima, baba, nasagi kumhai asibu kayam kuini yengkige haibado. Nachabu wahangadaba oirabadi
ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯦ. ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ. ꯃꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯒꯩ ꯀꯞꯆꯩ. ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯆꯩ. ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯕꯤꯗꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯗꯦ. ꯋꯥꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯊꯟꯇ, ꯐꯪꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯩꯆꯥ ꯀꯌꯥ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯡꯈꯩ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯄꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯉꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯖꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯡꯈꯤꯁꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯐꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ. ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ. ꯊꯦꯝꯕꯤꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ, ꯈꯥꯝꯕꯤꯅꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ. ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯡꯊꯔꯛꯏ. ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ. ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯥꯃꯨ ꯍꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ. ꯏꯇꯥ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯅꯇꯥ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗꯦ. ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥ. ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯌꯦꯡꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯇꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ. ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯇꯥ. ꯏꯇꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ. ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ. ꯂꯥꯏꯖꯥꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯏꯇꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ. ꯏꯇꯥ ꯊꯕꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ. ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯒꯦ. ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ. ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯁꯅꯨ. ꯉꯁꯤ ꯁꯦꯠꯀꯗꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯗꯣ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯣꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯥ ꯁꯦꯠꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯆꯗ꯭ꯔꯁꯅꯨ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ, ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯅꯦ. ꯂꯥꯏꯖꯥꯅ, ꯏꯇꯥ ꯊꯕꯥ, ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯠꯅ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ. ꯏꯇꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯦꯠꯂꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥ. ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯏ. ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ. ꯃꯥꯗꯣ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯊꯕꯥꯁꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯕꯥꯁꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯏꯊꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥ ꯆꯣꯠꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯥꯔꯝꯃꯣꯏꯌꯦ. ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯥꯏꯖꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯊꯕꯥꯗ ꯍꯪꯉꯣ. ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗꯅꯅꯦ ꯆꯠꯂꯨꯔꯅꯣꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯍꯪꯉꯣ ꯊꯕꯥꯗ. ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯖꯥꯗꯣ ꯊꯕꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ. ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯇꯥ, ꯑꯩ ꯃꯊꯪꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯗꯤ ꯈꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥ. ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ. ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯕꯗ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯦ. ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯥꯁꯨ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯁꯌꯦꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯇꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯣꯀꯣ. ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯁꯤꯃꯗ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯊꯪꯗꯗꯤ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯇꯥ. ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯁꯌꯦꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ इनखी। थंबालसु ममादे येंगगा नोकफेट तौरगा हाइरई इमा नसा सलुखिगे वायसी हाइरगा लाइजा अमदी थोइनुगी मतुंगदे इनखी लेम्बसु ममानबा मयामगा थबागी थोंगालदा लेप्तुना थबाबु थोलकपा गाइरी फैजोमो पुंयाजो सेतुना फजख्रबा माइथोंग अदुदा मालेम लैसा नमदुना मखुत्ता तखेलैना चोममा पाइदुना थबाबु थोलकपा गाइजरी लाइजा होय लापतकना थोलकपा उबदुदा पाखंग मरी अदु मफी मरोल अदु कायदा मोटली कमाइना तौरी हाइदुना येंगसली नक्सिलकपा मतमददी थबा यावरक्तबा अदुदा लेम्बदु मखोंग खुनिंग कांगदुना थबागी मयुम तमना मुक येंगलई अदुबु उरे
Thabana laizoina chatkiba donglomda munna yengjeraga leibadu urei. Machindasu taplapna solei. Koino, Thabasibu challoridaba zalo. Wahayasi hairaga yam nungaitana Thabada yengjarei. Laizasu yausilak aduna lembagi manakta leplare. Lembasu laizada hairei. Isan laija, Thaba chatlaroidro. Nate, ma yaudrisibu kariginoba, kaidobu yaurage. Wahayasi hairaga amuk Thabana leiba adumlamda amuk yengjarei. Laizasu Mamatona hairakiba amadi Thabana chatning na haijarakba khudimak tamlami. Lembasu nungaitana Thababu mifam hongdaga yengjarei. Makhutta pairiba takhelaina chomaduda yengjaraga. Nangina pada chinjagi haiduna leirang na chomase ikutmakna hekjarakpani. Adubu nahakina pada yaudana adum kangkhagadra leirang na chomasibo. Wahayasi hairaga yamna nungaitana Thabada yengjarei. Mamanabagaisu lembagi awaba khangduna lembabu themjanbirei. Aduga chatnanaba hairei. Upai leitraba lembasu nungaita aroibo oina Thabada yenglamlaga chatki. Thambalsu madu pumnamak khangi aduna mathamoida khanjai. Asi nupisi yaudabadi sumyayadabagi typeta. Nupisibu ma khaktang oibagi typeta. Akhosidi karim tawbidra maline. Wahayasi hairaga thambalsu chatpa hawi. Thabasu lembana mangolda yengjaramba aduga yamna nungaitana chatkiba adu uraga tapna sonjarei. Waraugano, aibu waraugano. Pangal sonbi mapukta puklubana itik thokna nanakta lakpasu ngamde. Awabasu uthokpa pamde. Aduna nang aibu sauganu ko. Adubu nangi thamoida lacharibado aisu khangi. Ai pumnamak khangi uiye. Adubu ai lonthoktabi amagumna tuminna leiribani. Ai kanadasu yetloye. Wahayasi hairaga ningamdana kapjarei. Nongmagi samhaukibana lembasu Thaba uraktaba chayon masing yamsalakle. Thabasu nongmagi awabana pikthankalake. Manao amadi Mamatongi Sarei inba ngamlaktre. Ahingda kapjaba nattana magidi upai karimata leiramde. Awabana langoi challaba Thaba tumba yadraduna ahingsigi mapanda thauri lisang ama pairaga thoklai. Mayum nakanda leiba haino pambi aduda thauri adu kisindura lepi. Aduga atiyada yengkhatuna Ima, ai yamna wari. Ai bu karimata nungsidrabro. Ai bu lawba lao ima. Ai taibang pangi kumhai ase. Ai makhata na yawba pamdri. Ai khangbagi pangalado ai gonda leisilakdri. Pangan sonbi na chahai gonda karigi asakwa potong puhalibano. Ai hiningdre ima. Ai sunoy ginatong ilaglagi. Wahayasi hairaga thauri lisang ado magakta kisili aduga hikik laugai kapjarami mayum lomda muk yenglaga. Now, Imaton, nasana yumsida leitrabadi nakhoigisu apenba oirani. Aduna nakhoina nungai janaba haigi imagi manakta chatkrage. Noi nungai na leiba oyuko. Thaba ningamdabana pikthalaba thamoyado ngasidi kayada sontharakliba. Haino pambi aduda kakhatlaga aroibo oina lembabu ningsinglai. Lembagi masakto mamita taplapna urai. Thaba sonthangna na hairei. Aibu khamlanu. Aibu kaihoranu. Ai hiningba poktre. Asukwabu punsi asida. Aina kuina sangna hingduna leibase. Pangdaba misak ama oirami. Nang soibu tasingna magnungsiba oirabadi. Mathang mapok haibaduna leiramlabadi. Nang ay amuk thingna kasiko. Wahayasi hairaga hainong matagadudagi songtharai. Aroiba mikup haibado oiraba male. Thaba punsi chupagi oina taibang pana sibu thadoktuna chatkre. Awaba pumbana thairamlaga nungaiba saruk oirurani haina taibang pana sibu thadoklamli. Nongma sima hogiduna thambal mamabu kaukawduna changlai. Ima! Akhoi che leiramdre! Leimaso ingangakna machanupida yengaga. Karino haridubo? Asengmani ima, iche leiramdre. Ai naugalakpada yumjau thongso hangaga leirame. Karai tamna chakhrajanu nya. Yumsida songhan hanjilaktrabadi phani. Chalo nangna tawgadabado tawjarucho. Maina hanjaraksani. Hoide he, mai hanjaraksani. Mahana magi aina aigi haiduni.
Wahai asi hairaga mapana thoklai. Mamasu machada yenglaka nofet tawraga lehawi. Thambalsu mapana thoklakpaga makhongdagina makok phawba tu chungoi. Ngahan makai manadaba matawgumna masada phawri. Machindasu taplapna soli. Kaino sisibo isasi hiningdrisibu kaigino. Wahai asi hairaga akoiba adu koyeng yengi. Mayum nakanda hoba hainong pambi aduda makhong ani yantharaga phere phere haiba makai leiriba adu urei. Thambalsu mi amadi leire haiba khangi. Hainong manakto tamna changlai adubu uri khangi. Tawriba thawong ase angakpani. Thawri yanduna leiriba ase mache thabani haiba khangi. Makhon thokpa makai laurei. Ise! Wahai asi hairaga thabagi manakta sinsili. Laimasu machanupina laurakpa makhol adu taraduna imungdagi chenthorei. Tawriba mataw ase taibangni haibadu kauri. Thabana thawri yaliba adu mama macha changdana lauthoi. Laiminaba kaubanina nungaitabadi phawi. Hik lawa makai su kappe. Ngatra taibang miyoiba ase ngahak ki saklon yamba miyoiba haibaduni. Sikraba matamdada nungsirei haibadu chumme. Pau ase laikai amadi lembasu tare. Laikai miyam adu laktuna thababu poloinaba tawre. Thabana karamba phibamda lei karamaini hingi haibadu laikai miyamnasu khangibani uribani taribani. Aduna leima amadi thambaladasu laikaidagi tanthokpini. Karidi upaile mi hatrabasu maral leirabanina maralgi matung inna dandi phangba tabani. Lembasu thabagi asiba hakchang adu yenglaga. Kaino aine uriba sibo chumlibro. Thaba kaino nangna aigi minmangdu uhaliba saktaba sibo. Yaroye dang leitradi ai kanaga leho haibano thaba. Wahai asi hairaga makhon thokpa makai kablai. Laikai miyamnasu lembagi matau uraga hena nungaitaba poklari. Miyoi khudimak asuk nungaitaba poklasinadi thamoi singna nungsijaba lembadi hena chaina asum haplari. Thambalamadi laimasu chakni phinibi oiduna mapogasimagi nungaiba ngamdana lelare. Jayol kaya hokiduna thabagi kumona sisuloisilakli. Nungai naramdaba kapnaramba mayamadasu tapna akawba oikre. Adubo thamoi sengna nungsijakiba lembadi ngasisu kawba leitre. Thabagi mongphamda laktuna pige khankiba takhelai nachomado lauthoi. Akangba nachomado mongphamaduda katli. Makhu kuntaduna mapi ira sintharaga hairei. Nasomse nangini khana aina ikutmakna hekchakibani. Nangi napada chinba phangthana adumak kangkre. Ikuchina chinba ngamhaudrabasu akangba nasomse nangini haidana purakliye thaba. Nangbu nungsi haira phongthokpa ngamhaudrabasu hai ngasidi nangi nakta phongthokpa laklibane thaba. Nang haigi awabasi ubiduna haigi nakta amuktadi halako. Hai nangmu yamna nungsiye thaba. Wahai asi hairaga khamba yadana sinthara I pirang kayasu. Tara iba pirang ado makhut khunamaduna taithoklaga asumna hairei. Aina ngasi sari wasaklibasini. Mapok asida nanga aiga thunau haina tamlamdrabanina. Hai lamlamni kanaga apuk khana nungsili punsi amdana leibu oikike. Punsi chupagi ai yum pandana asum laikrege. Adubo mathang mapok haibaduna leiramdabadi nang ai amuk thena kisiko thaba. Wahai asidagi lembagi punsi lepa haibado oikre. Thababu kayagi matik nungsi haibado mitmangda utlari. Thabak oina pangthoklari. Pakhang punsi ase nama hangaga adumak panki.